Посвящается Виктору Савину, 130-летию. Коми поэту, драматургу. «С Кавказских гор». Чужи-быдми сьӧд гор шӧрын, деревняысь петі, новлі чорыд сера зэрӧн, визя гач да кӧті. Муртса сувті ас кок йылӧ, удж пыр менам вичмис, зыбка дорын ӧвва сьывны, ичӧт кага видзны. Кага бӧрдӧ, ачыд бӧрдан, горӧджыка горзан, пӧжӧм йӧлӧн сюрӧс вердан, козьджык рузын корсян. Бӧрдысь кага дыр оз бурась, абу сылӧн ланьтӧм, керка ӧдзӧс швачкаӧн бура, пышъян ворсны няйтӧм. Ыджыд мамыд корсяс тэнӧ, юалас: ӧн вокыд? Вӧзньыд ньӧрӧн швачкаыс сэні вуджас кыкнан бокыд. Рытын мамӧ вуджысь воас, ваяс льӧм да ӧнӧдз. Сэтшӧм вӧлі челядь вояс, казьтыла на ӧнӧдз.